Salam Media Sriwijaya. Iyo, kau kan kuagaki, tadi kan ngagaki, ya dak? Iyo. Nah, kan? Nah, iyo. Iyo. Nah. Tadi kan ngagaki, kau ngomong gilo tadi. Cak inilah, Bro. Gaya Palembang. Iyo, kau kan gilo tadi, ya dak? Nah, ini wongnyo, eh. Ya. Kau jingok lah jalan ini. Iyo, ngapo kau ngomong gilo? Aduh. Bebenar tata bahasa tu, ya dak? Pak, ngomong gilo tu mulut tu. Sekolah dikit. Pemerintah, tolong Pak Polisi, tolong di ini, kau kan ngagaki wong. Tolong dikondisi. Oh iyo, kau kan ngagaki wong. Jingok wong cak ini nah, jingok jalan macet. Ngagaki wong. Astaga. Hah? Iya, nah. Oi. Nah, wong main tangan cak ini, Pak. Ngagaki, kau kan ngagaki wong. Ah, wong main tangan. Pacak wong ngagaki wong, ngagaki wong. Ngagaki sudah. Ngagak-ngagaki wong. Eh? Sekarang aku dah ngagaki kau. Eh? Oi. Ya. Eh? Umar ini kau ngagaki wong, ngomong gilo, ngomong gilo kau. Hati-hati mulut tu, eh. Apa ni? Eh? Apa dio kau? Bangko ibu benar mulut tu. Aku sekarang ngagaki wong, eh. Ya. Boleh main. Hah? Eh, ya boleh, kena gitu, eh. Oke, oke. Agak aku tetap di Polda kayak kita. Oh, laju, eh. Iya. Tangan ni. Iya. Iya, Kak. Boleh, boleh. Eh. Iya. Tunggu, Kak, eh. Iya, tunggu. Ah, tunggu, iya, iya. Aduh, ah.